Iqumrhu losasazo lweli loMzantsi Afrika iSABC livakalise amazwi ovelwano ngokushiywa ngumfi uLoyiso Sitsheke obesebenza njengomdidiyeli weendaba zesiXhosa kwicandelo likamobonakude ukuqala ngonyaka ka-2000. Usweleka esebenza kwezindaba njengomdidiyeli ongesosigxina. Wakade nekwiyenye yeetumente eziphambili zeGrand Slam, intsholongwane i-COVID-19 iphazamise imidlalo kwihlabathi liphela. Eli ibe linqaku lakhe lokugqibela umfi uLoyiso Sitsheke alenzele elijelo elithe laphuma kwiindaba zangolwesibini emini kule veki. uLoyiso nanjengoko besaziwa uqale ukungena kwezindaba ngokushiywa ngomnyaka 2000 esenza imozulu ekwanguye nomdidiyeli wazo. Isiqhemba sephondo se-ANC eFreystata siphelisiwe ngokusesikweni ze indawo yaso yathatyathwa sesonyulwa kwethutyana. Uthe kamva wazibalula ngokuba ngumfundi weendaba zesiXhosa kwangawo lo mnyaka ka-2000. Icandelo leendaba kweli Iqumrhu livakalise amazwi ovelwano kusapho lwakhe nakwizalamane. Limchazelo kaSitsheke njengomntu obekhuthele ewunonophele umsebenzi wakhe. Abantu abasebenza nabo kwezindaba bathi balahlekelwe. Siligumbi leendaba zesiXhosa kwi-SABC 1 sithi umthi omkhulu uwile. Kusapho sithi akuhlanga lungehlanga. Kwilizwe ngokubanzi sithi isitya esihle asidleli. Besebenzisana naye kakuhle kakhulu. Bekuthi ke kakudlala indaba apha, bekuthi kakudlala isitori sakhe aphakame ame phambi kwala TV. Akafuna uphazanyiswa. So besifana kakhulu naye zange sibe nangxaki. So ndifuna ukuthi Loyiso ingqawe enkulu nyani uqaso ulifezile. Zulu kaNtombela yini na usimela nasajokela ukhulu kuwe. Ndikhumbula ndifika eSABC kuXhosa desk wanika uxanduva lokuba umfundisi umsebenzi. Ubunono bakho sozokulibale, ipatience zakho sasibulela kakhulu. Ayikakholeleki into yoba siphinda simbone uLoyiso engena apha eofisini okanye siziphinda sive nelizwi lakhe limyole ethetha nathi. Besafunda lukhulu kuye, kumnandi esifekethise nobubele. uLoyiso uzibaluleke kakhulu njengomsasazi wezemidlalo kwisikhululo somhlobo wenene FM enenkqubo ongena kuyo rhoqo emva kwemini nangomgqibelo. uLoyiso bengumuntu othobekileyo kakhulu. Ubusithi xa uthetha naye umbone ongumuntu esoloko ethoba intloko phantsi ethethele ezantsi ngenxa yembeko kazi ebenayo. Kodwa athi xa sestudio kubaphulaphuli abe nguLoyiso ohlukileyo ofumanisa into yoba kwanendlela into ekangayo nabaphulaphuli. Hayibo uyikothuse loo nto leyo uba hayibo nguLoyiso obethobeke ethethele ezantsi ngoku ebephambi kwakho. uLoyiso wazalelwa kuQumbu kwiphondo laseMpuma Koloni ngonyaka 1965. Awakwaziwa amalungiselelo omngcwabo. Ugalele ngazo kwade kophuka neyokuhlanganisa Zulu, Khalimeshe, Ntombela, Nofisa, Ambuhambe, phumla ngoxolo mfo waQumbu, ingxelo nguSiyavuya Sineke, ndiseRhawutini. Nisale kamnandi mawethu.